Noeqtmq ma de, yawqnav ghofnae, iqnan laqkhaq caer mir-a. Aqjeq gharduq le laer nar, iqnan haeq gar Miqyaer dawq-awr ghoe-awr nae, Miqyaer garkawv tiq ghaq tirghaq ghaq bif le gharduq pyeuf ma. Iqnan ghaq bif-eu gharduq ngar laer ngeur nar, Miqyaer jawrgar ghoflar-awq laer dawq uqdzan taq-anr nae-euq ghaq bif mawf nya. Aqjeq mirnae aqduimaf heu Miqyaer jawrgar ya ghoflar-eu, Miqyaer-anr ya ghoe lar-eu, aqjeq mirnae Miqyaer-anr ya jan-eu, aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawqpae ya jawr-eu laer nar, ardanq bae-eu naqba tiv-aq, Miqyaer bae-euq ghaq mae laer mawrlar nga lawq. Ardanq bae sanqbof yawhuiq 1-eu yaq 1 nae 31 lafkhoer keuvni, Miqyaer-aq, mqmir nanrma bala dawqtawvluf bae-eu ghaq mae laer heugar bae-anr taq bof-anr taq-a lawq. Khoermirnae, ardanq bae ngae nan Miqyaer-aq, yawshaef hawr-eu yawyanr bae tserpav birpav-awr nae bibaw lar-euq jeq pyeuf-a lawq. Aernar nyiq nan tiqnan-aq, Miqyaer-aq, mq bae-aq nyir deuq-or lawq, mq bae-aq de. Aernar smq nan tiqnan-aq, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu bawrtsanq sanqlanq dawqtawvluf Miqyaer bae-euq mae. Oeq nan tiqnan-aq, aqjeq bae-euq nga laer aernar, nanrma baela bae-awr nae, aqdui-euq arnan aryamq arlawr heu ngae nan, oeq nan ngae nan bae-aq, Miqyaer-aq lawq. Aernar ngaq nan tiqnan-aq, Miqyaer aqjeq bae laq laer nar, hoyaq nga jir, ngaqshaq ngaqder yawdaef jeq aerlawq, mirtsaq khoertav daef-eu jeq hawr-eu iqmalavshav lafkhoer daef-eu jeq dawqtawvluf, haeq heu ngae nan, ngaq nan tiqnan bae-euq mae lawq. Aernar kof nan tiqnan-aq, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr, tsawrhaqzaq-anr bae-aq, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae, bae ngae tiqjawr-aq, aqjox bae laq laer nar, Miqyaer aqyawf durni bae ma laer haeq lof boftaq-euq mae lawq. Haeqgar aqduimaf Jarlif yawbae dmq maqngeur-eu yawshuif dmq bae, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1, 1 nae 3 lafkhoer haeq laer boftaq mae. Mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Ardanq bae ngae nae dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq maqjav. Aermawf-aq, aqyuif nyir Jarlif heudeuq lafkhoer nar mawrlar-eu hmq-aq, Aqda Miqyaer, Yaqmar Miqyaer, hawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv khawf tafler-eu jeq pyeuf gha lawq. Aerlawr khawfni-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr, Yeqsur-anr maqghoe ni tiqjeq maqbaetaq nga laer mawrlar de. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer mawf-eu nga laer nar, Jarlif heudeuq lafkhoer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae, bawrtsanq sanqlanq-anr bae, yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-euq mirnae, Miqyaer-anr aqdui yaghoe-eu mae laer mawrlar nga. Aqdui tsawrhaq yaghoe mae laer lawr. Aqjeq mirnae laer nar, aqyawf nae laer nar, Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur nae maqbae-euq, Yeqsur maqghoe ni maqbae-eu tiqjeq maqjav laer teumirnae, Miqyaer-anr jawrpaw, Miqyaer-anr jawrgar, Miqyaer-anr ya, aqyawf jawr-eu lafkhoer aqyawf-anr yaghoe nae aqyawf jawrgar ya ghoflar mae laer aer boftaq. Aerlawr khawfni aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq yawqjeq navluf muiq-eu nae baetaq-euq pyeuf khawfni, aerlawr khawfni aqdui tsawrhaqzaq heu, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer dawq-anr maqnarhaq, Miqyaer nuinoeq-anr maqtsaq mirnae, aqyawf ha-euq nuinoeq geuf-awr nae Miqyaer naeq-aer ghawq ir-aq laer Jarlif lafkhoer heulof boftaq mae. Miqyaer-anr maqtaf ni, Miqyaer maqghoe ni, Miqyaer maqjan ni, nuijeq-anr ghoe-aq laer, daef saqdaq-anr ghoe-aq laer Jarlif lafkhoer heulof boftaq mae. Aerlawq, haeq-eu gar Jarlif heudeuq lafkhoer aqgar urlar nar, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 19 lafkhoer, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 19 lafkhoer haeq laer boftaq-a lawq. Mirtsaqzaq dawqtawvluf haiq duidui-eu ghaq-euq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, aqdui-aq Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma laer siqduq nya-eu ma. Aermawf-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae Miqyaer aqyawf-anr durni bae le laer aertaq, ardanq bae sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 26 lafkhoer heulof boftaq mae. Yawqha-anr durni, aqdui-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae ma laer Miqzaer heulof-aer aertaq, aqjeq-anr aermawf nga laer nar, aqdui durni laer mawf-eu dawq khoerdawq-aq, oeq jeq mawrlar nga nyir deuq-aq, oeq jeq. Aqjeq mawrlar laer nar, naqba tif aqdui durni laer khoer-aq, Miqyaer-aq daefle-euq maqbaw-a, shirnan maqbaw-a lawq. Khoermirnae, tsawrhaqzaq ghae ardanq bae ngae-aq, Miqyaer aerdawq narhaq-awr nae, Miqyaer-euq naeq-aer jawr ngae-aq, aqmyanni daef-awr nae aqmyan keuvni jawr-euq laer Jarlif lafkhoer-euq maqbof-anr taq-a lawq. Aerlawr khawfni sharnoeq-aq, iqnan aryaq arlawr maqbaw ni, Miqyaer-aq arnan aryaq arlawr maqbaw-a. Daefle maqbaw shir maqbaw lof-aer tsawrhaqzaq khoerngae kaq lafkhoer heulof jawrluf-eu mae. Aernar nyiq jeq tiqjeq, yawqha durni bae-euq laer aernar, tsawrhaqzaq-anr baenaeq khoer-aq, baoq uvlanr-eu jeq maqaer, jeqzaq Miqyaer nae khar baetaq-euq jeq-euq dawqtawv maqaer, tsawrhaqzaq-anr bi uvlanr ni tsawrhaqzaq gharduq laer bae-aq laer aertaq, yarkmr keuvni Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baenaeq-aq laer-a. Hoyaq nga jir bawrtsanq sanqlanq dawqtawvluf tsawrhaqzaq-euq lafov bijawr le laer Miqyaer heulof-aer baenaeq-a lawq. Teumirnae dzaq-eu dawr maqaer, aqgeu jeq hawq dzaq nya mae. Aerkhawfni Miqyaer nae taqdzaq taqdawr laer aer-euq, taqdzaq laer aer-euq tiqjeq jav-aer taef mae. Khoermirnae, aerkhawfni tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni taqdzaq laer mr dzaq-eu baqdanae, haeqgar nae pyeuflar-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baoq biftaq yaf-a. Baoq biftaq yaf aer-eu khoer-aq, aqdui yawqha yawqha aqdui tsawrhaqzaq-anr bae aqkawq biftaq, narhaq hawr maqnarhaq-eu, noeqtsaev hawr maqnoeqtsaev khoer-aq, Miqyaer nae aqdui tsawrhaqzaq-anr biftaq nga laer-aq, heughaq maqbi noeq, heughaq maqbi noeqtsaev laer Miqyaer tov maqbae-anr taq. Aerkhawfni yawqha-euq aqkawq biftaq, aqgeu jeq mrmawf khawf tsawrhaqzaq-anr aqkawq biftaq de. Khoermirnae, aernar smr jeq tiqjeq-aq, aqdui durni bae ma laer khoer-aq, Miqyaer dur-eu jeq-aq, jawrduq jawryar. Aqda hawr-ir wa nya, Miqyaer dawq maqgaq ler ni maqmr laeq khoer, iqbax lafkhoer maqjawr-ir-euq lafkhoer, jawrduq jawryar khoer-aq yawr jawrmuiq-a. Yawqnan navluf, iqnan aqdui lof-aer maqmr, iqnan lof aqdui lof maqshar khawfni, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr bijawr-eu laer yawmuiq jawrshar dov mirkhanq jawrduq jawryar bifnaeq-a de. Aernar oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr aqdui durni bae le laer-eu oeq jeq tiqjeq-aq, maqnar maqgawr maqshir-eu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr biftaq arbae bae ngae ha lawq. Aerlawr khawfni-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, haeq heu uqshoe 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aertaq mir-a. Tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-euq lawr khawfni-aq, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni, tiqnan keuvlar ngae tsawrhaqzaq Miqyaer-euq uvlanr lafkhoer maqjawr ni, huiqdui dui-eu baoq, huiqdui dui-eu uqmov lafkhoer haiq duidui-eu laer mawf nga, haiq duidui-eu naef saqdaq aqlaf lafkhoer jawr yaq laer, uvlanr lafkhoer jawr yaq laer aer-eu khoer-aq, aqjeq nga laer nar, haeq gar nyiq kawv tiqkawv-anr gar mawrlar mae. Aqjeq mawrlar la aernar, ardanq bae-eu kawv-aq, Miqyaer-aq bae ghaq-a lawq. Aernar, nyiq kawv tiqkawv-aq, de, tsawrhaqzaq dawqtawvluf haiq duidui-eu maqngeur nar, iqbax mr-euq mae laer, de, haeq gar mawrlar, iqbax dovlar-euq mae laer. Iqbax dovlar khoer uqshoe aer lof-aer durni, dzeurlar ngae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf durni bae-euq lawr khawfni-aq, tiqnan keuvlar ngae tsawrhaqzaq aerdawq maqnarhaq ni, Miqyaer nae taqmr taqshar laer jeq mr-awr nae, lavlaeq lavca nae, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer nuima lafkhoer Miqyaer nae maqtaf ni iqbax dovlar shawq mae lawq. Khoermirnae, haeq heu-aq, tsawrhaqzaq heu dawqtawvluf, de, naef-eu aqlaf lafkhoer jawr yaq laer-a. Arbae bae ngae Miqyaer naqba tiq Miqyaer bae ghaq-anr bae ghaq mae lawq. Bae ghaq mir-aer Miqyaer nae jawr ngae maqnar maqgawr ni yajawr-aq. Aernar nyiq kawv tiqkawv keuvlar ngae tiqjawr-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf naef saqdaq-euq mov uvlanr lafkhoer jawr mae laer boftaq-a lawq. Aernar smq kawv tiqkawv-aq, aqjeq mirnae Miqyaer jawr paw, Miqyaer jawrgar ya ghoflar nga laer nar, smq kawv tiqkawv tsawrhaqzaq-anr, de, tsawrhaqzaq deuq-anr arlawq iqbax keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae iqbax keuvle la laer nar, uqshoe aer maqlawr nyir deuq, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni, Miqyaer nae aqkawq bif-euq biftaq khawfni, aqkawq biftaq khoer nae narhaq hawr maqnarhaq-eu tsawrhaqzaq-anr dawv-anr-euq khoer ymq-awr nae, Miqyaer dawq maqnarhaq ma laer, aqcawq-eu dawq yawqjeq-eu dawq narhaq ma laer mirnae, khoerjeq-eu dawq narhaq-ir-euq naef saqdaq-eu dawq narhaq-ir baqdanae, tsawrhaqzaq naef-eu aqlaf lafkhoer ya ur-iq mae de. Khoermirnae, smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-anr iqbax keuvle-euq mae. Iqbax keuvle-awr nae shir-eu jeq keuvle-euq mae de. Lormav sanqbof yawhuiq 5 deuvyaq 12 lafkhoer haeq laer boftaq-a lawq. Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 12 lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax keuvle-awr, Iqbax khoer baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Shir-eu jeq khoer tsawrhaqzaq dawqtawvluf khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-euq mae. Iqbax mr-euq mirnae tsawrhaqzaq yashir mae, shir-eu jeq keuvle mae. Aernar, shir-eu jeq khawf ni-aq nyiq jeq jav mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Aerlawq, shir-eu jeq khawf nyiq jeq jav mae. Naqba tif aqgeu jeq lar nar, ghawrmawr shir-eu jeq. Shir-eu jeq-anr nae nyiq jeq jav mae. Ghawrmawr shir-eu jeq, nyiq, saflar shir-eu jeq. Aernar, tsawrhaqzaq iqbax keuvle baqdanae yashir mae laer nar, tsawrhaqzaq-anr heu nyiq jeq luf keuvle-aq, ghawrmawr shir-eu jeq hawr-eu saflar shir-eu jeq khawf ni. Aqdaq aer-eu nya, iqbax-anr iqbax mr-awr nae iqbax mr ngae shir mae laer khoertav nar shir mae laer aer-eu khoer-aq haeq-eu gar aermawf-a nyir deuq-aq. Arhu Miqyaer aqdui-anr durni bae ler laer tsawrhaqzaq-anr aqdui durni bae ma laer aer-eu khoer-aq, maqshir maqnar maqgawr ni aryaq arlawr maqbaw ni bidaef nga Miqyaer beu. Iqnan Jarlif lafkhoer gui nar, tiqkhaer larkhaeq taef-aer Miqyaer nae bae-awr nae, arsiq pyav dzaq-awr nae, laeq-ir car nae Miqyaer nae ghawq-aer-aq laer mawrlar aerlawq. Aerlawr khawf ni-aq, yawmuiq-anr cawcaer lef nar, arnan aryaq arlawr maqbaw-aq. Miqyaer nae bae-awr nae aqdaq-anr armyav khof bijawr-euq laer khawf ni-aq maqbof-anr taq aerlawq. Aerlawr khawf ni-aq gar nae bof-anr taq la laer nar, aqdaq khoer Miqyaer aerdawq maqnarhaq nae, tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq nae arsiq pyav dzaq-eu taf nar, khoer sawr mirtsa hawr-eu khoer dzaq-anr nae iqnan keuvni boftaq-eu taef mae. Lafkhoer lawr. Khoer baqdanae, aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur-eu, Nawr-aq taef-aer maqngeur-eu, de, ghawqmya ghaq daefzir yawmanr mae. Aerlawr khawf ni-aq hae, aqdaq teu iqbax mr-awr nae sawr mirtsa 917 khof daef-aq aerlawq. 917 khof daef-aq. Aqgar anrlar nar, Ardanq bae sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 5-anr bae, aqdaq iqbax mr-eu taf nar, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu taf nar, 917 khof daef-a laer boftaq de. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae aqyawf ghawrmawr khoertaf nar, ghawrmawr khawf shir-eu jeq keuvle mae aqyawf-anr bae. Jeular ngae aqyawf maqshir ni daef daef jawr-eu khawf ni, iqbax mr-eu taf nar shir-eu jeq keuvle mae laer, hae keuvle-euq baqdanae, aryaq arlawr bawlar shawq mae, heumyav khof heumyav khof de laer. Khoer-eu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, aerlawq, tsawrhaqzaq-anr Ardanq bae sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 3-anr Miqyaer par aertaq nar, 900 khof maqpar bidaef ma laer, de, heumyav khof maqpar bidaef ma lar. Aerkhawf ni 120 khof taf maqpar bidaef dzaeq ma laer, Jarlif lafkhoer aertaq. Khoer iqbax mr-euq baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq laer heugar aer-eu mae. Aerlawr khawf ni-aq, saflar nmr-aq, aqyawfmaf nmr-aq shirdzeur-euq mae de. Shirdzeur aer khoer-aq, Miqyaer-anr cawq maqcawq nyani, Miqyaer-anr naeq-aer maqngaeq cawq nyani, Miqyaer-anr maqnoeq mawr nyani, Miqyaer naeq-aer arkaq kaq-aer nae arlawr baw-ir mae. Saflar khoer-aq, mqmaq maqbyav yazir, mqmaq maqbyav yazir shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlawq, shiqshaq jir lawnmr-aq, aqdaq lawnmr-aq 117 khof daef-eu nga aerlawq. Aerkhawf ni-aq Miqyaer nae iqnan heu dzaq khoertaf nar, Nawr-aq zir taf nar, sawr mirtsa iqnan zir keuvni 120 khof taf maqpar bidaef ma laer Miqyaer nae aercaev taq. Khoer-aq aqjeq nae nga laer nar, tsawrhaqzaq iqbax-euq, iqbax mawr nae iqbax keuvle-euq baqdanae shir-eu jeq jav mae. Khoermirnae aqdui tsawrhaqzaq heu, aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf Miqyaer jawrgar yaghof lar mae. Miqyaer yatanq sar lar mae. Miqyaer yaghof mae. Khoer-eu baqdanae aermawf-eu tiq ma, Miqyaer-anr, Miqyaer lof-aer mqmaq maqbyav zir daef mawf nar, Miqyaer lof-aer mqmaq maqbyav yazir jawr mawf nar, Miqyaer jawrgar yaghof lar mae. De, aqyuif aqnyir deuq, saflar ghawrmawr hmq aer maqngeur-aer lawq heupov-aq, aqdui ghawrmawr lawnmr-aq 120 khof taf maqya daef mirtsaq khoertav. Aerlawr khawf ni-aq saflar hmq-aq, Miqyaer jawrgar maqghof lar nar, Miqyaer jawrpaw maqghoe lar nar, Miqyaer-anr maqjan nar, mqmaq maqbyav zir shir-eu jeq keuvle-euq mae laer aertaq. Iqnan Miqyaer maqjan daq yawqghaq nav-eu shirtaq-euq ghae mae. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq ghae mae. Aerlawr khawf ni-aq aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer ghoe nar, par shir-eu khawf ni-aq Miqyaer mqmaq maqbyav zir daef-eu jeq bif ma laer aertaq. Khoer baqdanae aqyuif aqnyir deuq, iqnan Miqyaer ghoe-awr Miqyaer jawrpaw ghoflar-awr nae, Miqyaer jawrgar yaghof lar mae. Miqyaer yatanq sar lar mae. Heutaq nar yawqpov yawq, Miqyaer jawrgar ghoflar-eu khoer aqjox ya ghoflar la, aqjox ya janr la laer yawqpov yawq ghaq parbif ma-aer lawq. Iqnan lafkhoer lawnmr-aq, Miqyaer jawrgar ya ghoflar mae laer aer-eu khoer-aq, aqjeq mirnae aernar, naqba tif Miqyaer-aq bae-eu ghaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, mirtsaqzaq dawqtawvluf naef-eu saqdaq ngeur nar, huiqdui dui-eu haiq duidui-eu baoq lafkhoer, uqmov lafkhoer jawrluf mae laer. Aernar smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-anr iqbax keuvle-awr, iqbax baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae laer, haeq heu lafkhoer taef-aer heumyavni heuyamq lar gharduq ghaqbyawf mir-a lawq. Guiqlanq mar de aqyuif nyir deuq-or, duqtanq mar guiqlanq mar yawqghaq navluf.